Nyob zoo na, hnub no yog hnub vas thib 3 lub 8 hli na. Peb cov tub cov nyab cov niam laus niam hluas tuaj ci os noj, ci nqaij os ua quav fawm, ua fawm noj na. Fawm no na, tseem yuav muab hlab xwb. Hnub no peb noj, noj fawm na, hnub no peb cov tib co viv ncaus tuaj mus noj fawm, cov nyab huv si coob tiag tiag. Noj niam tais, tuaj noj, tab tsis ua fawm noj na. Miv los, los, noj nyiam li no. Noj fawm na, noj ntxim qab tiag tiag. Vauv thiab cov tub cov txiv yawg, cov nyab tom no. Tuaj tsis txhua na, hnub no ces txhob txwm ua noj. Noj fawm qab tiag tiag, es loj tshaj plaws. Cov tub nyab tuaj tsis txhua na, tuaj tag tag na. Hnub no peb txhob txwm ua noj xwb, nim nkawd los ces peb ua fawm noj na.